Rydych wedi cael cynnig swydd. Beth sy'n digwydd nesaf? Llongyfarchiadau. Rydych chi wedi derbyn cynnig amodol o gyflogaeth gyda Hywel Dda. Felly beth sy'n digwydd nesaf? 1. O fewn 4 diwrnod gwaith o gael gwybod gan y rheolwr penodi eich bod wedi cael cynnig y swydd, dylech dderbyn eich llythyr cynnig. Gwnewch yn siŵr eich bod yn gwirio eich e-byst sothach. 2. Yn ogystal â derbyn eich llythyr cynnig, byddwch hefyd yn derbyn eich cytundeb. Bydd staff meddygol a deintyddol yn derbyn eu cytundebau pan fyddant yn dechrau yn y swydd. 3. O fewn 3 diwrnod gwaith o dderbyn eich llythyr cynnig, gofynnir i chi gyflwyno dogfennaeth ar gyfer gwiriad cyn cyflogaeth trwy platfform dilysu dogfennaeth adnabod rhithiwr o'r enw Trust ID, yn ogystal â llasgau eraill yn ymwneud â gwiriadau cyn cyflogaeth. 4. Gorau po gyntaf y byddwch yn gwneud y tasgau cyn cyflogaeth hyn, y cynharaf y gallwch ddechrau gweithio gyda Hywel Dda. Os nad ydych yn siŵr beth ddylech chi fod yn ei wneud, cysylltwch â ni. Manylion ar y sleid olaf. 5. Unwaith byddwch chi wedi cwblhau eich holl wiriadau a thasgau cyn cyflogaeth, bydd ein tîm sefydlu yn cysylltu â chi i gytuno'r ddyddiau dechrau gyda Hywel Dda. 6. Dylai eich rheolwr penodi hefyd cysylltu â chi ar yr adeg hon. Byddwch yn cael cynnig cyfaill neu fentor eich helpu i baratoi i ddechrau gyda Hywel Dda. 7. Os ydych yn adleoli o dramor ac angen llety neu dysysgrif nawdd, bydd tîmau recriwtio'r bwrdd iechyd mewn cysylltiad rheolaidd â chi ac yn eich cefnogi gyda hyn. 8. Ar eich diwrnod cyntaf gyda'r bwrdd iechyd, bydd eich rheolwr penodi yn sicrhau bod yr holl waith papur perthnasol yn cael ei gwblhau gyda chi. Enghraifft, i sicrhau eich bod yn cael eich talu, eich bod yn cael y wisg gywir os yn berthnasol, bathodyn adnabod, cardiau mynediad ac ati. Os oes angen unrhyw gefnogaeth neu wybodaeth arnoch yn ystod y cyfnod hwn, cysylltwch â ni ar recruitmentcampaigns.hydda@wales.nhs.uk. Byddwn yn eich helpu. Gellir ddod o hyd i wybodaeth ddefnyddiol arall am fyw a gweithio gyda Hywel Dda yn y porth ymgeiswyr ar wefan Hywel Dda.